Joto si ou, ei Tripura rajyo wo 1947 ni 15 August wo Bharot sadhin ou. Bharot sadhinota ong phuh pho ei Tripura wo Bharot ni alada ekta desh raja bai tui yagmo. Tripura raja bai tui yagmo keha desh, raja ni desh. Kintu 1947 wo raja thoipaimo ni yakgu wo, bo ha no naikali khe nai ba naikhlai naisa khe nai, proja no seba khe nai ni bo panda wo sombhob ong ya ong ye, 1949 ni 15 October wo Bharat borso bai merger agreement ma khe ha. Himba kal ye ma thanng ha. Abo kal ye thanng ni phuh wo kaukma khathoi yagmo tong ou. Abo kaukma Bharot sadhinota ni 75 bosor por wo pho palon khe ya. Arphuh wo samo, aini ha, aini bsa, aini proja, brao ni kaham hamya, chao chaya, bortoman ebong bobisot, joto no no ha bai mchang ri ye, joto bai gothe ri ye, joto bai naithao ri ye, achouh khongthung, bacha lamda ni ba mchang sai ri ye toinai, ma toinai, o toi ya no hing ye kaukma khalaimo, tini 75 bosor ni por wo nainai ni, bini bo sorgo kutha ha, chungbu taoh pho, bosomoti le tlam phi ya ba ha no kláima tong si ou, bo ni bara le tre thanngmai ya. Ong phailaimo kma ha, thanngnai 30 bosor Congress chalao thanng. Bharat borso khe gonotontro ni ha, gonotontro ni ha khe gonotontro ni ain bai tui yag ou. Gonotontro ni ain bai tui yag thing yo chung joto no proja, baha no chung Bharat ni morjada, nagorikoto morjada chung tong ou. Bo se din dino, sal salo, phai ou asuh no, abo chung kome thanng ou asuh no, chung tini yo maha pho kroi. Abo ni bagoi no andolon khelai ha gbangma, blong bro halai ha, nini ATPLA samching yo, Singra, ATPLA, TMB, NLFT, ATTF, tre gbangma. Arphuh chung mayam khongsni khe nai tong pho chini chámung le kunda sku. Bara se jati gusti yo se chung no blong brouh mung se hing ya phi si ou, brouh hamya rao se hing ya phi si ou chung. Hang ye, thanng ye thanngmai mani lama chini thing tini pho kroi. CPM wo thanng ha, duniya mosur, uklau ye buchao tongnai, joto mnusu, joto jati dopha no buskang wo tibi ye ri phainai, gorib ebo ha wo sri khe timo ni sahka wo chung samung khenai hing ye, CPM rao kau samo no khnalai phi ye, chung joto Jonosikha andolon khelai ha poila, abo ni yakgu khe Gonomukti Porishod khelai phi ye, dirgho bosor andolon khe phailai ye, last wo gonotontro ni ain no chung songkha kromo pai thanng ye, 60 MLA ongnaima zaga wo 20 jon achouh chini ong ha ong phuh pho, 20 ni 19 jon MLA CPM wo pai ye, sorkar pho khari nai ha, arphuh chung le hing chini chámung le kunda, chung le din bu phai rao, deso bo unnoti ong ruh, purthimbi bo unnoti ong ruh. Chungbu bini no naibu nuhhing tong ou. Chungbu bini no slamai ta tui kha khe ye. Athai biya, athai biya khe se chung le purthimbi yo muikhouh thanngmai lama se tongphi sim lei. Na somaj tong si ou, na bichar achar, na bhasa, na kaimung chumung, na sikha dikha, na rakhon poicha ni yarung yathong. Maha pho chung kroi kha ongnai ha le hing ye se. Bo khe le ongnai ya do, hing ye chounglaimo ni uklau wo. Tini yo 2009 ni 4 tarik March wo NC Debbarma ni ekok siddhanto ebong ekok netritto wo Tripura wo ADC elaka no tui ye chung keha gonotontro ni raida dei yo Bharat Songbidhan no snai, kathai, snai thongla khe ye Tripura ni itihas no bo kathai yakaru khe ye chri ye nai khe chini khorang pho de sa khna phi no, khnari nangmai khe chung pho din sala suh wo, chung pho sukhi santi khe tongnangmai khe, chini bsa bsu bara rasi jora le uana chinta chung pho ong ni nang uano hing ye se Indigenous People Front of Tripura, IPFT hing ye dol khalai ye chung tini andolon no ma phailai. Joto Somosto Tripura ha ni, na kchal tang tongnai, na BJP tang tongnai, na Congress tang tongnai, na onnaino rajniti tang tongnai rao. Khasouh ye bono naiphi naigra nai no hing ye rilaimo ni bsing yo no 2018 wo chung no khomota wo kau sani thanng thing yo lama bahcha ye samo bai le ongphi ya. Bazar wo bahcha ye samo bai le ongphi ya. Nang khe Bidhan Sabha ebong Delhi rao pho no thanng ye bahcha ye kau samai mani lama chung kheri ye ri ni nang ou. Abo lama kheri ni hing khe batailai ye gonotontro ha wo, gonotontro ni ain bai vote batailai ye klái ong ye Member of Legislative Assembly ebong Member of Parliament hing ye chung snam hoih mai khe, kau sanai sujuk mai ya no, kau sanai sujuk mai khe tini ya khnai, khnai ya soinoi, soinoi ya soitham, din sal ha le, chini khorang pho de chung hapto sahka wo khnari mai no, bo se chini chungmung, ebong jonogon pho bo chung ye no. 18 wo BJP IPFT ni keha jut ni lorai yo, chini asto jon MLA pairi ye, tini dui jon montri ebong soi jon MLA tong. Thik abo ni no, 2009 ni ching yo, somos juge ni bochor bochor October ki November mas wo Delhi yo andolon ong. Andolon himba kma, aro batailai bulai ni tham ya, tolai ni tham ya, bakhan la ni tham ya, vote lai ni tham ya, aro thanng ye, beha ni bara mkhang khangra ching phai ni ye tham ya, chini dukho durdosa, chini bipod apod, ebong chini bobisot thinang ni lama no chung sai ni ma thanng ou, chini dukho no being no siri ni ma thanng ou, chung sleing klái tongmo chung hapto sahka wo joto ni thing yo simung mari siri khouh ni hing ye chung Delhi ma thannglai se takhu rao. Ousa phai ye, tausa phai ye, being khe hajira kose ye, chung rang slama roi lai se andolon khe ye tini pho ma tong. Aro jaga wo Bharot wo BJP sorkar. Brao sa ha, sabka saath, sabka bikas, sabka biswas. Joto no khathoi ri nai, joto no lama kaham phiyao ri nai, joto no unnoti khe nai, joto no somosto Bharotborsho ni 130 koti brouh Bharot ni proja, aini nini chung joto keha bai keha chung krunglai souhlai ye tongmo brouh, abo ye jekuno jati gusti uklau chal tong khe bung no pho bini bai baha khe ye, bini bai mchang soi ri ye, equality level khe tuisa khe ye nai baoh wo, ye Bharot ni sorkar tini yo bortoman wo Narendra Modi ji ni netritto wo je elan ba je karjokolap chole tongmo, abo bai chung alliance ong ha, alliance ongmo ni loge loge no chung no, he, nrao ni Tipraland saimo lalai sdi, ye chung jodi yo tini mai ya khou. Mai ya khou pho no nai di takhu rao. Poila no chung no ri ya ha, Tripura wo Tipraland nang ni hing khe, Tripura ni itihas no kthang khe tuisagra ni nang nai. Tripura ni itihas kthang khe se purthimbi ni mnusu sinai, purthimbi ni mnusu abo desh ni mnusu chanai chaya houhgra zagra si khe se, kaugboino chung brao no bichar khe ni nangmo no, ye mani bthaima wo chung souhphai mai nai. Abo ba proita poila wo chung no ri ya ha, Agartala Antorjatik Biman Bondor no Maharaja Bir Bikram Antorjatik Biman Bondor yagra. Abo ni pore yo 19 tarik October Maharaja Bir Bikram ses raja Tripura no adhunik Tripura snam ni hing ye khaphang choungnanaiha raja ni thoimo sal ba achaimo sal se, achaimo sal hing ye Tripura wo sorkari babe suti ghosona ri yagra. Tini le sorkari chakri khenaima, office wo ang tini citizenship ST, tini tre tre kagoj joma ri nangnai brouh, ang Bru mang ya, somosto Tripura ni jati upojati uboy ongso ni brouh, tini le 19 tarik October office thani nang ong khe, tini le Maharaja Bir Bikram achaimo salmo sorkari babe suti ri ya ha ong bai ye, office bondo se, ye, joto sigra ha. Abo le sbo phi Tripura ni Bhumiputro kongthai bara 12.5 lokho kongthai bara ni mpha Maharaja Bir Bikram chini Tripura ni kathak raja ni achaimo sal no palao tong ya mse. Abo se bo din le chung citizenship khe pho mai ya, marksheet khe pho mai ya hing ye si ha. Abo sbo ri rajyo sorkar, rajyo wo sbo BJP bai IPFT sorkar. Boila kthang ma khe nai ni je no. Takhu rao, mphang blai klái ye, blai kroi kha, mdei thoikhlai thanng hangnai no le. Tui lu pho bung tre le thanng sa ya ong nai. Ang bai ye chung. Boila mnusu ba chung mphang kthoi ya. Chung keha kthang, jati, dopha, 184 jon rajbongso, tini Tripura ni itihas tini pho chung joto si ou, ebong desbasi pho si ou, omo dei yo kaugboino nung hing ye, chini porichoi no siri tibi ya nai khe, kma thanngmo itihas no no skang chung no pherao ye ri nai nang ou. Anando Bazar no tongthao ha di khe ni nang ou. Morbura no hathái ktor khe ni nang ou. Thaiphlai tuisa ong ni nang ou, Cholta sora ong ya mani. Skal tuisa ong ni nang ou, Dai sora ong ya mani. Tuisa kaiha ong ni nang ou, Sukna sora ong ya mani. Ang khe se nini poila ha, tuibu, tuisa, mmung, amung, ta nini mung wo saphai khe se. O, ta se brao slei koi hing ye siya nai. Kagoje kolome, generation to generation lekha pora pore ye ma tong ou, jug ni loge yo, desh ni loge yo, purthimbi ni loge yo, bortoman jug wo, gyan buddhi ni baoh ye, mma houhsi ni baihkhouh phaimo gyan bai mang kasouhthai ya, phai ye pho jugala ni nang ou hingmo, lekha pora ma tong ou khe, abo lekha boi yo soi yagmo tong khe, yakgu wo, chini yakgu wo, bini yakgu wo, bini yakgu khe phainai rao pho no, abo itihas no maithai khe, kau sanai ni odhikar bini pho no tong thanngnai, bung pho sisanai, bung pho khasinai, kaugboino hing ye joto pho no. Khaosi tongnaiha pho, o, naiphi nai mi pah no brao no le. Abo nangphi tong phi tongnaiha pho, bo pah chini ma se nang ou hing ye saingphi mai nai, abo khaosi tongnaiha pho, pah se brao ni mung mosli kaugboino hing ye ma hing nai. Abo, abo no se chung skang kthang khe ni nang nai. Ang no chung no, ei bortoman no Tripura rajyo wo 3.5 bosor, ba ektu besi, prai 4 bosor kasakasi sorkar ong ha. Bo 4 bosor kasakasi sorkar wo chung samai ya, bakhan lani mchu ya, bakhan lamai khamo jodi onnaino rajniti dol dei khe, Bharot sorkar, joto ni sorkar hingmo dei, joto no no nangkhru nai ebong joto no no tuisa ye tibi nai hingmo dei no. Tini bibhinno prokolpo ba project, bibhinno kormosuchi unnoyon ni baoh la khe joto no baha thul tong. Aro zaga rajniti thungphi tong. 90-90 gas, 90-90 gas pori sorkar ri. Maya rao khe tma saphi, ang CPM tang tong pho gas mai ou, ang Congress tang tong pho gas mai ou, sori ni ba bo. Joto chulai tho, chalai tho hing ye ri yag mi. Bo se saphi tong ha, CPM thanngmo bai le, Congress thanngmo bai le. Je jat rajniti tang se ang dabi mai tong le, ma ang ba tre jati ni kau san nang phi se, ma chánai se nang. Tre phai phi ha, forest right patta ni bochor wo 6000. Taoh khe bochor wo 12,000 khe hahnai. Miya si yo abo scrutiny ong phi ha. Aro saphi tong ha kma, bo kau sa, ang CPM tang tong pho, ang Congress tang tong pho, ang pho bini lekha joma ri ma tong le, rang pho mai tong le, saphi tong na kha. Ei takhu rao, chung dei chaya chuya jati, sasaoh ni nangmo no tuikhouh ye laruh nai ni phuh wo, chaya houhchung le tangmai ya, nung chá ye se tangnai, nung chá ye tang ni phuh wo, sorkar ongnai bo dei joto no nini aini hing ya ye ri tong phuh wo, abo no chá ye no nini nouhthai, nini tongthai no thir khe laruh nai takhu rao. Ma chári ang phuh le, saing pho mari ang nai, ma chári ang phuh le, jora rin pho mari ang nai, ta dei yo Bharat borso ni sorkar, joto no ri chári ye bahala khe nai tong phuh no, chini sleing krai tongmo no, abo no chá ye yag nai ni baoh wo, nrao joto thing yo kaba ou. Chá ye, saoh ni dabi alai rao nai. Bo laimo mthang ya khe bro mai chánai. Bo le chung longwi ang nai. Bo ni keha somoi sima tong ou takhu rao. Aro zaga se ajang mai le mai nang phi ya. Botkola. Ang birodhi khe tong tha no patta dama tong le. Botkola. Ang birodhi khe tong phano gas rima tong le. Botkola. Ang birodhi khe tong pho. Ang no koti koti rima nini, ma hing ye bibhinno sujug subida rima tong le. Ajang se mai nang lai ha. Abo 9 bosor khasi ya khe 90 bosor pho khasi ya. Jora tongsi khasi di. Sahang khasimo bai ong ya takhu rao joto lasing ye khasi ni nang chung. Keha ni sotru ya. Nije thang tongnai ni baoh wo. Ang sa no, Tripura Bidhan Sabha vote ni bepar, gonotontro ha wo vote ma bachalai nai. Vote ni bepar wo, vote bachalai nai, chung microphone tui tui ye Kanchanpur, Dharmanagar, Kailasahar, Agartala, chrilai nai, thansa ong ni nangnai. Thansa ong ni nangnai. Chung, thansa ong ni nangnai history ma tongmo tma mi, khanang mi, sentiment. Khanang mi. Mano khanang? Chung no suson khe yagmo, bonchito khe yagmo. Kuai thaiha, kuai phangkhol thai pho pha cháthai kroi. Omo dei bagan khe pho pha cháthai kroi. Rubber khe pho pha cháthai kroi. Painai pho nung, phanai pho nung, kainai pho nung, mtoi senai pho nung, thairi tongnai pho nung, chung ching chung chulaimaimo lama kroi, je thing se bini upor se nirbhor. Chini thing ain kroi, power kroi. Amdani roptani, ro phamai ya khe tre bha zaga tham pha nai khe ba chini thing khomota kroi, ma hing khe, nini rajyo bai aini rajyo aroi lai thanng nai khe chung thanngmai ya, chini gyan se limited, chini sima se, chini power se, keha boundary bsing yo se chung ma tong ong khe ba. Chung ma khe nai, kuai kailai ou, bagan khelai ou, bei paithai khe paithai nai, bei paithai ya khebu, nouh wo rungsa pho sori mai nai. Ma khe nai kachamal. Jodi arphuh wo chini sorkar tong khe, ba chini ha ong khe, chung tre keha rajyo bai pho salai mai ou chini merchant association de ong, rajnitik bhabe de ong, sorkar bai sorkar de ong, jati bai jati de ong, bringlai ye se chini mal pho being thing mai ou, bini manoi pho chung lasa mai ou, khaukchoi mung kroi khe ye chung tong mai ou. Abo bai ye, nangmo le boni bara le tre kroi kha. Nangmo boni bara tre kroi. Aro zaga wo phailai di, phailai di yo. 11-12 bosor andolon chung khelai ha. Ei andolon joto chung sri tong phuh wo, chini ha ni raj poribar rao bibhinno rajniti khe pai tong. Bini proja, bini bsa, purthimbi sahka ni kmai ye thanngnai ongmo chini raj poribar ni brouh keha bo si ya. Brao gonotontro ni raida dei, Delhi yo tui tongnai sorkar, ba tre tre rajyo wo tui tongnai sorkar, national political lo kláisai pai ye, jati state rao le gonotontro ni kau sa le lab kroi, gonotontro ni desh ni songbidhan ni kau sa ye mehnai khe, doptor ni loge tong se andolon khe ni nang ou hing ye sapai tong ou chini raj poribar ni brouh rao. Salai di, salai di yo chung. Abo no pho chung joto rugo proja ebong joto netritto kotritto mlei ye. Abo bai le ong ya kho, je khe pho chini khorang le chung alka khe se sri ni nangnai hing ye chri tongmo bai. Tini yo raj poribar ni brouh ebong chini ses Maharaja ni bsu, chini bubagra Pradyot Kishore Debbarma. Bung ni je pho si ha, ang raja hing tong phung ya ni proja se. Ha sahka wo sleing klái tong ha hing khe, ang raja saphutma tong phi sni, ang pho aini proja sleing kláimo ni kau no sa ni nang ou hing ye sa ni thanng thing yo, IPFT ni loge yo phai ya ye, tre waha bo Tipra hing ye keha dol kha ye bung andolon khe ha. Betha kaham kau. Chung je pare moti yo. Ang chung samo chini Kaubru ni keha joto silaimo. Ami hani king kaukma. Ami hani king kaukma khe kma, tau so so chani tau khe ami ni yak chem. Khe bo ami no brekhe thoi phi nai ye, keha brao chonglai pho, chonglai phi yo, tau thumlai phimo khe spo spo, tautui, taukhi, chubu, pia, daigong, hing khe are ni kurmu, tre kma khe brao tau chálai ha pho. Apho khe ami ha tau soipai chá ye, chumai pho khe bini bung wo khe taukhi bera de. Ami ha bung bai pho khe taukhi bung song ni tangsa nai ba taukhi tau sinai ni taukhi khe. Bini ha taukhi husa ni ye, khrouh pha ni ye sai, yachi husa pho khe, aro khe bik abo tau ni biksing. Wanthai ha, bung khro, khro hu khe wanthai ra khe. Nong biha la hing ye, thapa wo susa ye nai ni khe tautui ha ro khro to, hom pha ro khe tautui phung khe kem koi cha. Mkoi khe phi ye tilao la ye, tilao ni tui lukhlai kha sui phu khe tilao khe bukcha pia sao tong. Mkhlai lukhlai suku khe pia so, mkha suni hima pia bai chong ni buju kri phang phu khe baikhlai ma kha. Baikhlai phu khe doka lama wo khe, chubu ha tong phi pho bung suru phi ha. Phong ha ya ba ya slái nai ye. Aro ni yakhle kong phang khe ya pho khe kurmu ha bo pho phong ha buru phi ha. Akhe kati khai khai thang pho khe mang bung ha tre bai si khe pai tha. Tre la ami chu la kromon phi ya tha. Thik abo dei. Hoito nung mo thang to. Jati ni kauma sanai, dopha ni kauma sanai, 12.5 lokho bungthai bara sleing khlaimo no phiouh ni nangnai. Ebo phiouh ni thang yo tini Raj poribar, IPFT tini 12 bosor ei Tipraland ni andolon jodi khe phai ya ong khe, tini raja ni nouhyongma wo thu tongnai rao ni khaphang wo bo chinta dhara phai ya ong khamo, ebo bo bung tongmo kroi ong khamo. Ebong tini yo joto ni bung tongmo ha bai ha. Nung ang ana se kana se tini blong adela zaga wo tong ye, deso tormo sa si ya tui pho yong lagi khe chung tongnai rao pho, chung joto si ha tong phi yo. Raja ni poribar ni brouh le, kongthai thao phu se brouh ni chutung khounaima, tini le raja suda baikhlai ye, Tripura land ni andolon khe ni nang ha, bo sbo ni obodan, IPFT ni obodan. Abo ye chung joto sini nangnai, thang ni nangnai, thang ni lama no se sini nangnai, dongso ni lama no ta sini. Sahang dongso ya bo, jati dopha nang dongso nai ni lama no ta sini. Tre tong phi yo, tamo abo raja ni loge yo kmang ha, sisa ma sa nang ya, rajniti hingsa ya bo kau bon. CPM rao, ADC ya plemo nokha borsa kaya kho. Rajyo ya plemo khe 3.5 bosor salai ha. Ar khe tongnai CPM rao, khomata wo tong phuh wo sasuni dera tongtha tongpai khna, ebong khomata no ha ye tongnai bo tong kramnai rao, ar kasa ka ye, nangkhruhmai ya kho jati ni kau le, kau boi rao le hing tong ou, bo se yapri se ni ya khe, yakung pon ya, yapri se mai ya, akhe ong tongnai gbangma tong ou. Brephuh no ha, ADC nirbachon no ha, nirbachon ni somoy yo, vote tuke lai thing yo, nai nai le, vote tuke pai khe, Tipra Motha vote pai ha. Tipra Motha vote paimo ni loge loge yo, vote paimo ni loge loge tma ha, Motha ni somorthon rao khangnai dom bai khe chini bai sa ye chung pai ha ong kha. CPM ni counting agent rao khe rajyo bo kroi kha, ta le ADC yo pho chung cheha bai khe candidate no pho naising di mai ya, Urisora di khe Netaji Nagar di khe la khe pai kha, 10-12 jora counting agent rao. Thar suku khe chini Kongchong pha bo BSC chairman bung no, hei, chini chairman bai chairman party thanglai sna hing ye chung se tini ba ti yo. Aboro akhe khaipai phaiphi ye, phuaing ye khe Gosiram Anando Bazar berai ye, bijoy misil chalai phuh khe plastic tamnai rao se aboro. Rao se plastic tam bijoy misil khe tong ha. Ei, aboro se bulai ou. Aboro se bu ou. Brao ni office ni chini netritwo chole ou. BJP, BJP, IPFT ebong Tipra Motha wo thanng de, rajyo sorkar no bodnam khe nai ni baoh, akol hamya ong de, bulai di, tolai di, nok sao di, bukhri yo bchi lusoi di, msu ya khe kora khe khaucha di, akhe brao brao bulai nai, nang brao brao thanng ha nai phuh khe, abo msu khaucha le thanng ha phai mai ya, bukhri yo bchi lusoi nai pho thanng ha phai mai ya, bazar sao nai pho thanng ha mai ya, arphuh khe chini CPM ma bai bilai sorkar khomata la ang pai nang kha hing ye, office ni chini yo chalao tongmo brouh rao se abo. Master, kaya pho tong phi kroi. 100 tong kroi. Abo brouh se tamo, Motha tong ye bisa kol hamya hamya ongnai rao. Jati ni kau sa ye, dopha ni kau sa ye, thangha ni kau sa ye, thoinang ni andolon khe ni hing yo, abo no bung ye no thoinang ni andolon dopha no snam nai, brekhe snam nai. Tre keha pha no bung ye, ang ro microphone tui ye, dopha thangnai ni kau sanai brekhe thangnai, brekhe thanng ha nai. Chung, bulai tonglai tongmani pho no, jati yo chung thanng ha ni hing ye, buskang wo saku keha thanng ha lai phi pho, thasu phuh bo tre keha thanng ha nai nangmo tong phi khou. Abo khe spo spo, som, thamso, bermai, mairung, ang khe nini, som, thamso, bermai, mairung, muithung, thaithung, brao khe pa lasi thanng ha phi nang phi ou. Abo khe brao wo, rao wo. Abo khe juga ye, ro khlu khe puisa ro thanng ha phai nai. Abo thanng ha khe nai ba wo, jati thanng ha nai ma mai ya. Abo tongnang ti se tre ba sa pu ong khe brekhe thanng ha nai. Som thamso bermai thanng ha khe nai khomota kroi mo no chung. Dini kari ou. Juga mai mo kroi, orthoniti porikathamo kroi. Chini thing yo economic ni kuno ma hing ya na, yarung yatung kuno status kroi tongpai se chung onglaimo ni zaga se. Tre bulai tonglai. Abo ni loge se phite, abo som thamso bermai thanng ha khe tini nang thing yo, aro kha ha bipod, khaphang le ri tong ou, ai lekha sari mairung se kroi khe, abo mairung ni baoh wo thanng ha mai ya, som ni baoh wo thanng ha mai ya, thamso ni baoh wo thanng ongmai ya, bermai ni baoh wo thanng ongmai ya tongnang thing yo, rajniti vote pailai ye khomota ongphi ya, thanng ni kaukma saphi ya, lampra kaso kurmoi bu tong khe ba, mphuh se thanng ongmai sini ba. Bo ha chini Tripura ha wo kongthai bara ni tongmung. Bo tongmung le keha pho khe ri mai ya. Sasa se sleh nai takhu rao sasa. Sasa sleh nai being ya, being le sleh nai ya. Being ni kaukma khe se khe se tong so nai. Sleh nai le sasa se sleh nai. Samo tong uaingsa kau bai, achai khe gyan ba di, gyan ba kha khe juga di. Juga thaoh khe khe msung ye phaimo ba, thoiphi khe tei ha brouh jonmo khe nangphi khong phu khe, abo achai ye gyan ba ye jugamo no, Isor ni mmung bai khe suba saba ban ye abo jugamo chatri nai. Bo sa ang le 80 bosor ka tong pho, bini hing ya busong ni nang tong kho, juga maimo kroi, juga maimo kroimo khe kma mi, nini juga thai kroi, juga mani nini lama kroi, juga mani nini sujug ri ya, abo ong bo se chini nangmo Tripura land, 80 bosor ka tong pho, ei Tripura ni Tiprasa rao, juga ye aje ye, thoi ye tei ha mnusu jormo ni mani ba panda wo, suba saba ban ye Isor ni mmung bai khe thanngmai nani jora chung tuikhlai lamai ya. Ang bai takhu rao, khakchang wo, side side chung silai nai, rungdei rungdei chung runglai nai, buskang bo mukla ha uklau bo paphung ha. Takhu sa yag tongnai rao chung, sa ye kau keha ongmai ya ha le, hing ye lam thanng ha ongmai ya ha le. Chini jati ni haba ni nahihmung no chung souhplung khe metnani bari krahma se. Ang bai ye joto ni thing yo, kabolmung pho no tongnai, phai di, sorkar samung kaham tangmo no souhphang ang sa ya. Ang sanai khamo, nrao no Agartala bo school tiri phai ha, sakhan sermon ni baoh wo chung hing ya jao kau ni sami mang ye. Miya khe DM meeting yo pho, BDO no pho thanng tongnai di, chini DSC chairman pho tong ou, 46, 47 koti ni, keha North Eastern Council ni bai khe ye, proposal, DPR, lok thanngpai ye, DM alada bade tre action. Abo ni bo action lanai ye bekti meeting pho sa tong, borao sa da kha nung la kroi. Anando Bazar no, Supa nini, mane, model village ni borao, ang sa ye bakhan la ya, bakhan la ni phai ya, ang bono sanai, thanng hang di, kau ba hang di, je thik tong pho dopha drao ya hani projo tole takhu rao, 10 tala building kha tong pho, din sal ha le dor nini yang thanai. 10 tala building kha ye, nusudro ha pho nini yang thanai, tongthai kroi ong nai chung, ang ni ain ni khomota chung joto din mai ya hani porjonto wo, chini seat, kuno din ong ya ong nai ong bo ye. Raja ni nouhyungma se tini kma thanng ou, ang bitor phai ni nouhyungma kma thanng nai se apho nang ya ong nai. Raja ni ha se tini kma thanng ou, raja ni proja se tini kma ni nai tong ou, ang bitor phai MLA ni ha, eba aini bongso kma thanng ni bo wo, bisi somoi nang ya ong nai takhu rao ong bo ye. Ei abo din na bipod, chini buskang wo phai ya kosni skang wo, joto chung thanng hang ye, kau bo hang ye, lorai khe ye, ei a Bharat Songbidhan ni din dara no chung romse ye no, chini Tripura ha wo, ADC elaka no tui ye, tre keha alka rajyo snam lanai ni panda wo, joto ni thing yo kabamung ebong nangkrungmung, ebong chumamung sa ye no, tini bo jora sraha wo, kaukma pherpheri samo no, tre kau lauri ya nani, bosuh jora no pairi ni choung ha, IPFT ayu lau thou, chini Tripura land, doyo mai ni thou, joto no, khlum ha.